Well junt vondoag aula welkom. Un mie freit, wie sent toopjekomen. Woo väl von junt denkjen, daut es vondoag too tiedich zemorjes, waut wie aunfangen? Soo, ekj well junt aula welkom. Wan wie met de Volunteers toop kjeemen, een Dinkj, waut wie sajen deeden, es, daut vondoag es nich een Dach, waut wie met Pieedjesechta wellen hia sennen. Un waut wie doamet meenen doonen, es een langet Pieedjesecht, daut soont, waut raufhenjen deit, sea trurich es. Wie wellen vondoag een Dach haben, wua wie eenaunda oppbuen doonen, wua wie eenaunda treesten doonen un wua ons daut scheen jeit. Un soo, ekj well een kjlien bät derchgonen, woo wie disen Dach woaren fieren, bloos daut jie daut een bät vestonen, wuarom wie daut dit enjerecht haben. Wie haben soo Deschen oppjestalt un soo Poat von daut Program vondoag woat sennen, daut wie woaren von Mana hieren, waut Gott jedonen haft, een Testimony, un uk soo korte Bootschoften. Un dan uk Aunbädungs. Un dan, doa sent twee Tieden, wua wie apoat jesat haben, wua jie kjennen aus Mana toop spazieren, waut Gott en jun Läwen deit un waut Gott no junt sajen deit. Soo, wie woaren aunfangen met een Jebäd un dan woa ekj de Aunleidunk, wäa nopp komen woat. Herr Jesus Christus, wie sent vondoag dankboa, wie kjennen toopkomen aus Mana. Wie froagen, daut du woascht ons rikjlich säajnen. Wie woaren hia hankomen met ons Hoat op. Un daut es onse Velangen, daut du woascht ons fellen met dienen Jeist, du woascht ons fellen met diene Freid. Un wie bäden, Gott, daut du woascht no ons räden. Wie moaken ons op. Un wan wie nu woaren toop Leeda sinjen, toom die aunbäden, wie bäden, daut du woascht ons leiden. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, ekj well de Sinjagrupp nopp, de Worship Team nopp kjrieen. Un dan no de Worship Team, wie woaren een poa Leeda toop sinjen, un dan woat Ben Dyke nopp komen un sien Zeichnis metdeelen. Un dan no daut woat Abram Kroon nopp komen un eene korte Message metdeelen met ons. Soo, wie woaren dan aula oppstonen un wie woaren toop sinjen. Okay. Noch eemol wada welkom, jieda eena von junt. Daut es een interessaunta un sea scheena Dach, wua wie kjennen ons aula aus Mana toopkomen un ons aunfangs veleicht vestonen, I don't know. Spos haben un ons oppbuen. Soo, wie wellen fuaz aunfangen met daut ieeschte Leet, es Pries däm Harn, miene Seel. Wan jie metsinjen kjennen, sinjt lud met. Pries däm Harn, miene Seel, o miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Denkj von Hoaten no am, miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. De Sonn kjemt opp, daut es een niea Morjen, daut es Tiet om sinjen een Leet fa am. Waut emma mucht vegonen, waut emma licht ver mie, lot mie daut sinjen bie de Owent. Pries däm Harn, miene Seel, o miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Sinj von Hoaten no am, miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Best rikj en Leew un jeduldich met ons. Dien Nomen es groot un dien Hoat es Jnod. Fa aul dien Goodet woat mien Hoat noch sinjen. Kjeem dusent Wäaj fa mien Hoat to finjen. Pries däm Harn, miene Seel, o miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Sinj von Hoaten no am, miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Un aun dän Dach, gonen dan fa eewich trigj. Pries däm Harn, miene Seel, o miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Sinj von Hoaten no am, miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Pries däm Harn. Pries däm Harn, miene Seel, o miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Sinj von Hoaten no am, miene Seel, un bäd sienen Nomen aun. Un bäd sienen Nomen aun. Aule Menschen brucken Leew un niemols opphieren. Dien Metleet un de Jnod. Jo, wie brucken aule Hopninj un Vejäwunk. Een Gott toom raden. Jesus kaun de Welt vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen. Fa emma jeft hee de Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Uk en miene Schwakheit, woa ekj daut hee mie aunnemt. Moak mie wada voll. Läwen doo ekj jäwen, gaunz om die to foljen. Ekj jäw mie gaunz han. Ekj jäw mie gaunz han. Jesus kaun de Welt vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen. Fa emma jeft hee de Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Lot dien Licht schienen opp dise Ieed. Wie sinjen, om erhäwen diene groote Macht. Jesus, lot dien Licht schienen opp dise Ieed. Wie sinjen, om erhäwen diene groote Macht. Jesus kaun de Welt vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen. Fa emma jeft hee de Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Jesus kaun de Welt vesaten. Hee es de Rada auleen. Jo, mien Rada auleen. Fa emma jeft hee de Erleesunk. Jesus jewann doa dän Doot. Hee jewann doa dän Doot. Ekj weet nich, woo jie hia soo sent vondoag aunjekomen, aus mootich, trurich, vedrisslich. Jieda eena von ons haft eene veschiedne Jeschicht, nich soo? Wie haben eene veschiedne Hushoolt, waut wie haben. Un wie kjennen bloos no Gott komen, wua emma wie sent. Un wan du Boaj ver die hast, aus daut Leet sajcht, Gott kaun am moven. Gott sitt dän Boaj nich. Hee sitt dän aul wajch von die. Soo, wie derwen bloos no am komen. Hee es majchtich. Herr, du best majchtich, du heewicha. Herr, du best harlich en aules, waut du deist. Herr, diene Weisheit, dee strolt en Eewichkjeit. Wiels du best de Herr fa aule Tiet. Herr, du best Kjennich opp dienen Troon. Du best de Schepfa, du schenkjst ons dienen Säajen. Herr, diene Scheenheit es onbejrieplich groot. Diene Leew, dee lat mie niemols loos. Groota Gott, du hast die kjlien jemoakt, du starfst fa mie un sajchst, daut es vollbrocht, soo aus een Laum naumst du daut opp die, o miene Sind, hast mie jerat, majchtja Herr. Herr, du best majchtich, du heewicha. Herr, du best harlich en aules, waut du deist. Herr, diene Weisheit, dee strolt en Eewichkjeit. Wiels du best de Herr fa aule Tiet. Groota Gott. Groota Gott, du hast die kjlien jemoakt, du starfst fa mie un sajchst, daut es vollbrocht, soo aus een Laum naumst du daut opp die, o miene Sind, hast mie jerat, majchtja Herr. Noch eemol, groota Gott. Groota Gott, du hast die kjlien jemoakt, du starfst fa mie un sajchst, daut es vollbrocht, soo aus een Laum naumst du daut opp die, o miene Sind, hast mie jerat, majchtja Herr, o miene Sind, hast mie jerat, majchtja Herr. Dankscheen fa Menschen, jie kjennen junt doa saten. Nu daut ekj jrod haud foadich jemoakt, ekj haud nich de Jeläajenheit, no Huachschool to gonen. Un soo ekj funk von 13 aun volltiedich to schaufen. Dinja wieren schwoa em Heim, soo wieda. Bloos daut wie biekjeemen aus eene Famielje. Ekj wia de Eltsta en de Famielje. Un sachtkjes derch de Joaren funk ekj aun Frind to kjrieen. Un opp eemol haud ekj een Deel Frind. Un ekj freid mie doatoo. Ekj wia mootich äwa dit. Menschen jleichten mie. Un soo, ekj proowd doamet uk Menschen tofräd to stalen. Wiels ekj kunn noch sea kloa denkjen no de Joaren, wua ekj kjeene Frind haud. Un ekj wull kjeenmol no daut trigjgonen. Un soo, wie fungen aun Dinja toop to doonen, aus Jugend, wie fuaren no Partys un soone Dinja. Un fungen aun to drinkjen un Dinja, waut ekj wist, dee nich gaunz rajcht wieren, oba nich daut ekj bäta wist. Ekj docht soo, well, wie wieren jung, wie musten ons utläwen. Un soo läwd wie. Doa wia een Dach, denkj mie noch gaunz kloa, wiels mie wort emma jesajcht, nich Gott sienen Nomen spotten. Daut es eene Sind, waut doa nich vejäft kaun sennen. Un eemol jlept mie daut rut, daut ekj Gott sienen Nomen spotten. Wesse Tiet lota fua ekj no de Kjoakj un mie denkjt daut noch gaunz kloa, aus de Prädja säd, dee, waut Gott sienen Nomen spotten, fa dee wia kjeene Vejäwunk. Dee Nacht fua ekj no Hus un mie trubbeld daut sea. Ekj feeld wada, krakjt soo aus ekj dan eemol feeld, daut es wia kjeene Hopninj fa mie. Daut ekj haud too sea oppjeschrowen un doa wia kjeene Vejäwunk fa daut. Oba daut botherd mie. Ekj wist, doa must, en mien Hoat kunn ekj spieren, doa must mea sennen. Oba ekj wist nich, waut daut wia. Un soo aus de Tiet aunjinkj, de Sind, dee wort deepa. Besondasch en miene Frind kunn ekj daut seenen. Wie fungen aun, oneenich worden met aundre Gruppen, waut hia en dise Jäajent wieren. Un fungen aun met dee to fighten. Un aus dit aunfunk, deed opp eemol wia doa eene Persoon, waut wie kjanden, dee lod mie en to eene Jugendgrupp. Un wiels daut wia eene Mejal, ekj docht soo, well, hey, dan woa ekj foaren. Un mie denkjt daut noch sea kloa, aus ekj en de Jugendgrupp nenkjeem, toom ieeschten Mol. Ekj kjikjt en de Stow rom, doa wieren bie 40 Jugend doabennen. Un dee freiden sikj toom doa sennen. Un ekj docht soo, woo en de Welt kaun daut sennen, daut Jugend, waut doa nich bie aun de Henj haben, daut dee sikj kunnen freien, bie de Kjoakj to sennen. Un daut wia mie bloos nich dietlich. Un soo, dit funk een Kjrich aun en mien Hoat. Ekj wist, doa must mea sennen. Oba ekj jleich miene Frind. Ekj haud eene Frindgrupp oppjebut. Dee wudd ekj kjeenmol wellen oppjäwen. Wiels ekj wist, waut daut meent, kjeene Frind to haben. Un ekj wist, daut miene Frind, waut ekj nu haud, dee wudden dit uk nich toostonen. Dee wudden uk nuscht Feinet haben to sajen äwa dise Jugend. Wiels wie vetalden von de Menschen, waut wie doa soo kjanden un woo crazy dee wieren. Un soo, eens, ekj kjeem hia un doa, kjeem ekj to de Jugendgrupp, oba ekj läwd wieda met miene Frind en de Sind, waut ekj bie läwen deed. Oba daut een Dinkj, waut sikj endren deed, es opp eemol, ekj funk aun sea schlajcht to feelen äwa de Dinja, waut wie deeden. Daut feeld sikj bloos nich rajcht. Un ekj wort sea mootloos. Oba ennalich, ekj oajad mie doawäajen een bät äwa Christen. Dee, waut ekj kjanen deed. Doa wia een Dach, doa wia eene Persoon von de Jugendgrupp, see schauft toop met aundre Frind, waut ekj kjanen deed. Un soo aus ekj de Jeschicht kjrieech to hieren, es, dee haud dis Mejal jenomen un äa en de Waschraum nenjeschlapt un opp de Kjnees jebrocht un äa bemust, daut see sull Jesus aunnämen. Na, waut en de Welt wia daut? Daut wia bloos nich rajcht. Ekj wia soo doll äwa daut, ekj hausst mien Hoat äwa daut, wie aus Frind, wie spotten äwa äa un soone Dinja. Ekj docht, ekj wudd äa een Dach mol fonen. Un ekj funk äa un ekj säd to äa: "Waut es oajch met die? Weetst du goanich, waut Menschen sajen äwa die? Wuarom wurscht du soo waut doonen?" Un see säd to mie, see jeef nuscht om, waut Menschen säden äwa äa. Un see schämd sikj nuscht äwa, waut see jedonen haud. Woo kunn daut sennen? Well see jlikj Frind han? Ekj kunn mie daut bloos nich bejriepen, daut see gaunz goot wia met daut, daut Menschen äwa äa vetalen deeden, oba äa deed daut nich. Interessaunte Dinkj wia, poa Moonat trigj huckten wie em Bad, ekj un miene Fru, un jinjen derch onse Phones un kjeena hia deed soo nich, wie brinjen onse Phones jlikj em Bad. Oba ekj deed eemol. Un opp eemol sach ekj een Video von dise krakjte Persoon. Dee haud Joaren lota no Mexiko jetrocken. Un ekj haud äa aul fa Joaren jlikj jeseenen. Un see deeld een Zeichnis met en äare Kjoakj, daut somewhere haud äa een Dach jefungen. Un wia sea huinsch met äa jewast. Un see brukt jlikj een Nomen, oba ekj kjikj no miene Fru un ekj säd, daut wia ekj. Un miene Fru kunn am ieescht nich jleewen, wiels miene Fru haft mie bloos jekjant derch de Tiet, waut ekj een Christ wia. Un see kunn am ieescht nich mol jleewen. Oba ekj wist von äa, daut wia ekj. Un see erkjläad dän Phone Call krakjt soo aus ekj nu jrod to junt deed. Un see säd, äa wia daut schwoa jewast, oba see haud bloos wieda fa mie jebät. Ekj wist daut nich, oba nu wan ekj trigjkjikj, ekj kaun seenen, Gott deed en mien Hoat schaufen. Un ekj jleew, daut sent Jebäda soo aus daut, waut wie fa Menschen han, daut Gott horchen deed. Wiels Gott well han, daut wie aula jerat woaren. Poa Wäakj lota worden wie ons sea oneenich un sea doll met eene aundre Grupp, aus Frind. Un dan dochten wie soo, well, wie woaren daut mol äwa rein moaken. Näakjste Meddwäakj woa wie ons goot fighten. Un soo, jo, jeweenlich doo jie bloos fighten, oba wie dochten soo, wie woaren daut utplonen. Un ekj wia soona, waut een Ludmul wia. Ekj haud emma een Deel to sajen, ekj fliekjt uk sea. Un ekj docht soo, oba ekj haud kjeenmol jefight. Wan ekj ieescht to soon kjeem, dan wia ekj bloos, rand ekj bloos fuat. Oba dit Mol haud ekj een Plon, daut ekj doa wudd sennen. Un ekj wist, daut dee wullen sea jieren han, daut ekj doa uk sull sennen dän Owent. Oba dän Meddwäakj kjeem, un Gott leet daut nich too, daut ekj bat doa kjeem. Ekj must sea lot schaufen. Ekj jleew, wie schauften bat Klock 10 sowes dän Owent. Un daut wia eene groote Jefoa. Un daut wort uk sea iernst, soo iernst, daut eene Persoon musten see nom Hospital brinjen. Un wiels ekj doa nich wia, dan must ekj bloos de Phone Calls kjrieen un hieren, waut doa passieed, un wieda schaufen un doaräwa denkjen. Un ekj kunn daut seenen, daut wua wie han kjeemen, wia nuscht Goodet. Un mien Hoat trubbeld. Poa Doag lota kjrieech ekj miene License un dan kunn ekj selfst foaren. Un dan docht ekj soo, ekj wudd mol no de Kjoakj een Sindach foaren. De Kjoakj wia hia. Un daut denkjt mie noch gaunz kloa, aus ekj hia nenkjeem, toom ieeschten Mol. Ekj kunn spieren, something passieed en mie. Un something wudd en mie dän Dach passieren. De Prädja funk aun to vetalen. Un hee vetald von Vejäwunk en Christus. Na, ekj docht soo, ekj kunn nich vejäft woaren. Ekj haud dän Sind jedonen, waut fa, doa wia kjeene Vejäwunk fa. Oba hee säd, doa wia kjeene Sind, waut wie kunnen doonen, waut Gott, Christus nich kunn vejäwen. Un daut wan wie am aunnämen deeden, dan wia wie rein jewoschen un wudd wie een nieen Aunfank kjrieen. Un dan wudd wie eewjet Läwen haben. Daut wia eene sea kloare Bootschoft un Erleesungsplon. Un daut wia daut ieeschte Mol, ekj kunn werkjlich bejriepen, ooda nich gaunz bejriepen, daut dee Tiet, oba woo daut soo steit to mie erkjläat wia. Un aus ekj doa saut un deed, opp eemol kjeem doa eene Enlodunk. Ekj wist kjeene Idee, waut eene Enlodunk wia un waut doa wudd passieren, oba aules, waut ekj wist, es de Jeist, dee schauft soo stoakj en mie dän Dach, ekj kunn nich en mien Stool setten. Hee brocht mie no väaren opp miene Kjnees un doa jeef ekj mien Läwen no Jesus. Toom ieeschten Mol. Un daut wia een niea Dach. Daut wia Moaz 12., 2006. Un doa funk daut aun. Un soo, ekj sie sea dankboa, daut Gott mie haft bat doa jebrocht. Un woo kloa een Plon hee haud fa mie. Een von de Dinja, waut mie haft sea jeholpen wausen en mienen Gloowen, es de Kjoakj. Un nich bloos de Kjoakj, wua ekj kom von, oba de Kjoakj em Gaunzen, de gleubje Menschen, aul dee, waut ekj met toopkom, waut ekj kaun Jemeenschoft met haben. Un soo, de Jemeenschoft met gleubje Menschen funk aun een groota Poat von mien Läwen to sennen. Un ekj funk aun een nieet Läwen to buen met niee Frind. Oba ekj jeef nich miene oole Frind opp. Enne Städ, ekj trof met dee eenselwies un fua fa Koffe met an. Un dee kunnen seenen, daut ekj eene aundre Persoon wia. Un ekj wist, daut soo schwind aus ekj nich rom wia, daut nu wia ekj dee Persoon, waut see kunnen äwaspotten. Oba daut dieed een poa Joa un dan mien basta Frint jeef sien Läwen uk no Christus. Un soo derch dise Tiet, ekj funk aun to denkjen äwa miene Tookunft. Un doa von de Frind, waut ekj nu haud, dee wieren soone, waut hauden no Huachschool jegonen, dee wieren nu en College un University. Oba ekj wia dee, waut haud von 13 Joa aunjefongen to schaufen un ekj must bloos emma schwoa schaufen. Un soo, daut wia een bät schwoa fa mie, seenen aul miene Frind derch de School to gonen nu, wiels ekj haud dee Jeläajenheit nich. Ekj haud dee Jeläajenheit woll, oba ekj haud dee nich. Un ekj wist, daut dee wudden veleicht een Dach feine, leichtere Oabeiten haben un soo dee kjeem trigj. Wiels daut wia en mienen Kopp nenjepräacht von junk aun, daut met mie wia nuscht. Un soo dee Kaumf, dee kjeem trigj. Oba nu haud ekj Christus en mien Läwen. Un Gott wees mie en dee Tiet, daut ekj sull nich sorjen äwa de weltliche Dinja, soo sea. Wiels dee wudden een Dach aula fuat sennen. Un soo Gott funk aun mien Hoat to schaufen un hee bruak mien Hoat fa de Menschen. Un ekj funk aun dolla to sorjen äwa de goode Norecht brinjen to de Menschen, waut ekj wist, daut fälen deed. Ekj wull haben, daut aul miene Frind sullen sikj bekjieren, daut de Jugend, wua ekj eemol bennen wia, daut dee sullen mol Jesus kjanen lieren. Un ekj wist, daut een Deel von dee fälden bloos eene Jeläajenheit. Eene Jeläajenheit om to seenen, daut doa wia mea fa an en dit Läwen. Wiels, ver ekj dee Jeläajenheit haud, ekj kunn daut nich seenen, wua wie bennen wieren. Un eene Jeläajenheit om to seenen, wua Läwen werkjlich von kjeem. Wiels ekj en Christ wia, nu kunn ekj, ekj feeld mie läwendich. Daut es, doa wia Läwen en Christus. Weetst, ieescht emol, dan fuaren wie no soone Party un dan wullen wie scheen gonen haben, oba kjeena jinkj daut werkjlich scheen. Wie stunden bloos met eene Bia enne Haunt un dan bedeed, un, you know, like, soo steit. Oba nu deed wie Dinja met ons Läwen. Nu fuaren wie rom, snowboarding un soone Dinja un enne Schreft studieren. Un soo, ekj wull eene Jeläajenheit moaken fa dee. Un soo, daut es waut wie deeden. Doa wia eene Persoon, hee haud aunjefongen ver ekj un hee hieed to eene Tiet opp. Un dan fungen wie aus Frind daut aun. Un troffen ons en veschiedne Hiesa un wie loden Jugend en. Wie hauden eene korte Aundacht, eene Aunbädungstiet un dan wia wie doa bloos toop. Un jeewen Jeläajenheit fa eene Plauz, wua Jugend kunn hankomen un loten scheen gonen en eene safe un eene feine environment. Un wie deeden dit fa Joaren. Un derch daut worden mea Menschen, waut dee Christus kjanen lieeden. Un aul dee Dinja, waut ekj wull äwa worrying, ver ekj dit deed, soo aus no School gonen ooda eene Fru finjen, aul dee, wiels wie denkjen äwa daut, wan wie junk sent, nich? Wie wellen eene Fru finjen, wie wellen eene goode Oabeit haben een Dach. Aus ekj daut deed to Sied saten un Gott deenen, ekj funk daut lota em Läwen, daut Gott dee Dinja mie jäwen. Wan ekj dise Deenst nich haud jedonen, wudd ekj miene Fru nich jefungen haben. Daut wia en dee Deenst, wua ekj äa finjen deed. Un daut wia en dee Deenst, wua ekj miene ieeschte Oabeida deed aunnämen von. Un soo aul dee Dinja, waut mie lota fälen deed, jeef Gott. Un ekj haud de baste Fru jefungen. Un eene sea feine Oabeit. Un soo fa mie en Christus wausen meent mie hanjäwen. Un ekj kaun seenen daut, wan de Schreft sajcht daut Gott woat sorjen äwa de Väajel en de Loft, hee woat äwa die uk sorjen. Un daut wia fa mie soo. Un soo gleubje Menschen en Kjoakj toopkomen, daut wia mie sea wichtich, soo aus ekj aul sajen deed, en mien Wausen. Oba en 2020, aus Covid velenjren deed, ekj deed deep aunfangen to kjamfen. Wiels fa mie wia de Kjoakj sea wichtich. Un ekj sie soona, waut Menschen sent, spält sikj daut toom oppjebut woaren eenjemol. Un soo mien Hoat deed sea wee, aus wie kunnen nich toopkomen. Ekj funk aun kolt to woaren un betta to woaren äwa de Rejierunk, äwa Menschen en de Kjoakj, äwa Leidaschoft en de Kjoakj. Ekj kunn nich vestonen, daut Menschen Dinja aunseenen deeden aundasch aus ekj. Ekj docht, Dinja musten schwoat un witt sennen. Oba ekj sie eene Persoon, ekj kaun nich soo leicht Dinja ennalich hoolen. Ekj doo butalich kjamfen. Un wan ekj een Idee hab, ooda irjentwaut jleewen doo, ekj sie schwind om daut sajen. Un ekj weet, ekj hab doaderch Menschen wee jedonen. Oba ekj weet, von wesse Poat haft mie uk sea derchjeholpen. Ekj funk aun met Menschen to vetalen, waut aun eene gaunz aundre Sied wieren. Menschen en Leidaschoft, Frind, waut Dinja aundasch aunkjikjen deeden aus ekj. Un ekj wull an sajen, waut ekj jleewen deed. Oba ekj wist, wan ekj an wull waut sajen, dan must ekj uk no äare Sied horchen. Un aus ekj daut deed, funk ekj aun to seenen, daut Dinja wieren nich soo leicht, aus ekj mie väajestalt haud. Daut Menschen hauden eene goode Uasoak, wuarom dee hauden bat dän Punkt jekomen, wua dee wieren jekomen, fa veschiedne Dinja. Un ekj wort en, daut ekj wia distracted. Un daut ekj haud veleicht dän Punkt jemist. Daut Gott wull veleicht no mien Hoat räden un ekj horcht nich. Un daut veleicht sull ekj am bloos vetruen un nich sorjen äwa aule Dinja en de Welt. Un daut ekj kunn uk nich mien Läwen bloos buen aun veschiedne Menschen. Doa funk ekj dan Fräd. Ekj noch kjamf met de Dinja, waut eenjemol aungonen doonen, oba ekj weet, waut mie doa haft derchjebrocht un waut mie doa woat wieda derchbrinjen. Matäus 7, Varsch 7 un 8 sajcht et: "Froacht un junt woat jejäft woaren, sieekjt un jie woaren finjen, klopt aun un junt woat oppjemoakt woaren. Wiels wäa doa froacht, kjricht, un wäa doa sieekjt, finjt, un wäa aunklopft, fa däm woat oppjemoakt." Un wan ekj trigjkjikj no miene Jeschicht, wan doa een Dinkj, waut doa eenrajchtich es, es wan ekj sieekjen deed, daut ekj funk. Un daut Gott deed erwähnen. Un soo, wan wie hia sent vondoag un ons fält Fräd, sieekj no dän Fräd. Wan ons Christus fält, sieekj no daut. Oba Gott mott daut openboaren. Hee deit de Oabeit. Välmol dankscheen. Endlich es de Manadach bat nu, wua wie soo lang haben no forwards jekjikjt. Mie hia vondoag zemorjes soo oppbuent wieren, soo ne Freid seenen kunnen, daut wie Psalm 150 nich bloos läsen doonen, daut wie daut uk läwen doonen, daut wie soo oppbuent dise Leeda hia, waut dee krakjt soo aufjespält un jedonen worden es, daut Wuat Gottes sajen deit, daut felt eenem soo opp. Un dis Brooda sien Zeichnis hia uk, daut wia soo sea scheen. Un daut es een Poat, wua ekj vondoag hia well von räden, daut wie Mana väle Mol ons soo rauf feelen doonen. Un Gott haft ons oba wundaboa un sea goot jemoakt. Un daut daut een Poat es, wua Satan ons emma prooft väatolieejen un rauf to brinjen. Un ekj see hia uk eent, waut mie sea interessaunt es, daut ieeschte Mol, wua ekj enne Kjoakj en Kanada sie, wua soo väl Bolivianos sent, waut ekj noch kjanen doo, un wua wie hia kjennen toop sennen un Gott lowen un priesen. Un daut es to seenen, wie haben aul aula daut Wuat Gottes jestudieet un nu jeseenen, es daut wie hia nich. Wie sent ut de Religion rutjekomen un nu kjenn wie Gott lowen un priesen met Leeda un uk äwa aules, waut ekj hia see, waut mie grulich sea toom Säajen es, daut wie hia kjennen von veschiedenste Kjoakjen toop sennen. Un dee Freid jeit sea väl wieda aus bloos krakjt aun mie un aun junt. Gott freit sikj äwa soont sea. De Eenichkjeit un daut wie kjennen toopkomen un dän eenen selwjen Gott opphäwen un lowen un priesen. Krakjt von daut, waut dis Brooda hia en Zeichnis haud, daut met am es et nuscht, wia et nuscht, un wie sent emma nich goot jenuach. Ekj well daut hia gaunz kort metdeelen. Ekj haud soont, hab ekj bat 34 Joa metjedroagen. Un daut wort eemol krakjt opp soon Manadach es dit loos. Daut wia Men's Encounter, oba doa sent uk bloos Mana toopjekomen dan. Soo daut, waut ekj well sajen, hia es kjeena vejäfs hanjekomen. Wie sent, dit es waut sea wichtich, wie Mana brucken dit, daut wie von de Oabeit eemol aufschluten doonen un daut wie ons Tiet nämen doonen toom Aunbäden un toom Leeda horchen un Zeichnis un uk em Wuat Gottes nenkjikjen doonen. Ekj wia von kjlien aun bespott worden, daut ekj een bät ondietlich räden deed. Un ekj haud daut kjeenmol venomen, daut Gott mie soo jemoakt haud, bat een Brooda mie, bat mie de Froag, woo kaun ekj bäden fa die? Un ekj säd, krakjt dit jrods. Daut wia daut ieeschte Mol, daut ekj mie uk kunn äwa daut Hoat kjrieen un daut sajen, dit es, waut mie schot. Un dit es, wua ekj Help aun fälen deed. Dan sajcht de Brooda, well wie bäden. Dee lajen Henj opp un bäden. Un dan, daut hieed ekj noch, hee säd, Gott moakt nich Junk. Man, daut jinkj mie to Hoaten. Un von doa wieda, weet jie waut, ekj sie krakjt dee Obaumkroon, waut Gott jemoakt haft. Kjeen aundra nich. Un ekj well am deenen, krakjt dan, wan ekj een bät ondietlich räden doo. Hee haft daut soo, mie soo jemoakt. Un ekj saj Dankscheen doafäa. Hee haft daut fa eene Uasoak jemoakt. Väle Mol kjikjen Menschen veleicht fa daut een bät schaftich. Un daut es veleicht krakjt de Uasoak, wiels Kurt un Unger säd ieescht, wie wellen hia nich Pietzjesechta haben. Soo, veleicht moakt jie daut frintlich sennen. Ekj well hia aunfangen met, wan ekj fa aundre well daut läsen, ekj mie selfst hab jeschräwen, daut diat emma een bät lang, oba jo, aunfangen met, waut Gott ons jemoakt haft, es Mana. Un met daut well ekj en Psalm 139, Varsch 13 bat 16 gonen. Un daut sajcht es dit: Wiels du hast mie gaunz un goa em Muttalief jeformt. Ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie. Diene Woakjen sent wundaboa. Daut weet miene Seel sea goot. Miene Jestault wia fa die nich vestoaken, aus ekj em Jeheemen jemoakt wort, wua mie kjeen Uag seenen kunn. Diene Uagen sagen mie, ea ekj jebuaren wia. Miene Doag, dee noch komen sullen, wieren aula en dien Buak jeschräwen, ea dee doa wieren. Hia seenen wie daut, daut wie haben een Gott, waut ons aul em Muttalief kjanen deit un formen deit, un dee weet aul krakjt, wäa wie lota woaren sennen. Krakjt waut mie jefroacht wort, nu hia een kortet Thema brinjen, daut neemt sikj soo schmock rom, daut ekj dit studieren deed un dan uk noch seenen kunn. Wie expecting een Baby, wua wie 14 Joa no jeluat haben, un krakjt äwa dee Tiet, wua ekj dit reed moaken deed, deed wie een Ultrasound, un dan sach ekj daut aun screen krakjt, woo daut Kjint moven deed. Daut es dit. Ekj see daut, oh, befreit mie, wiels see nu aul, "Hi, Daddy." Un soo, daut wia mie soo interessaunt, doa nenn to loten, woo wundaboa Gott daut jemoakt haft. Un hee doa bennen aul dän kjanen deit un weeten deit, wäa wie sent. Un hia sajcht hee daut uk, daut es em Jeheemen jemoakt wort, un wua kjeen Uag seenen kunn. Soo daut mie soo kloa sennen, woo daut wia. Un wie väle Mol wie doonen ons selfst raufrannen, un derch daut, waut wie ons selfst raufrannen doonen, kjenn wie aus Mana nich de Maun sennen, waut daut Wuat Gottes ons betieekjnen deit, waut wie sellen sennen, derch waut wie ons rauftalen doonen, kjenn wie foaken nich daut utfieren, wua Gott ons aus een Maun haft nenjesat, wäajen Satan, dee es jekomen to stälen un doot to moaken. Un wan wie ons nich sea jenuach beschäftjen doonen aun de Sied, soo aus krakjt en Johanes 10, mie jankat daut hia to läsen. Daut sajcht, daut ieeschte Enj sajcht, ekj well dän eenen Varsch doavor uk läsen, Johanes 10, Varsch 9 un 10. Daut sajcht: "Ekj sie de Däa", daut es gaunz kloa. Wan wie wellen no am komen, dän Voda, daut ieeschte es gaunz kloa, hee es de Däa un doa es kjeen aundra Wajch. Dan sajcht et hia: "Wäa derch mie nenjeit, woat seelich woaren un woat rut un nengonen un Weid finjen." Dan sajcht et hia, de 10. Varsch: "Een Stäla kjemt bloos om to stälen, to schlachten un en de Grunt to brinjen. Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut sellen voll opp haben sellen." Krakjt daut ieeschte Poat, wie kjennen daut soo nanen, daut aun eene Sied ha wie een, wie haben twee Kjennichrikj hia en de Welt, daut es ons Kaumf jrods. Eene Sied, daut es Satan, eene Sied es Gott. Un wie stonen emma aun de Entscheidunk, daut wie von woone Sied wie wellen horchen, woone Sied wie wellen läwen. Soton siene Dinja loten foaken sea schmock auntrakjen, oba daut sent noch emma Läajes jewast. Un wua ekj hia sajen deed, woo wichtich wie aus een Maun sent en eene Famielje, daut finj wie krakjt uk aula em Wuat Gottes, oba krakjt wäajen dise Läajes, wan wie nich waka sent un wie uk nich toopkomen un ons erbuen doonen un bekaunt woaren met daut Wuat, dan väle Mol kjenn wie dise ieeschte Poat, wua daut sajcht, een Stäla kjemt bloos om to stälen, daut kjenn wie foaken goanich entscheiden, un dan moak wie orrajchte Entscheidungen un dan kjenn wie ons Heim nich rajcht aunleiden. Ekj well junt nich too sea en de Bibel aum doleiden, oba wan wie wellen kjikjen no een Maun, waut fa een Unjascheet daut moakt, wan een Maun opp een fausten Grunt steit, un wie kjennen sajen, soo to sajen, wie aus Christen, wie motten noch ieejenkoppich sennen, toom waut wie verwoats komen doonen. Oba opp de rajchte Wajch, waut emma to veleiden deit, waut emma ons woat raufbrinjen, ooda waut emma Soton sien Plon es, daut wie fa daut woaren ieejenkoppich sennen un gaunz rajcht nä sajen. Wan wie kjikjen doonen en Aposteljeschicht 16, Varsch 32, de Jeschicht, ekj woa hia jlikj gaunz läsen, wäajen Tiet han, oba ons es dee aula bekaunt, krakjt wua Paulus un Silas en Jail wieren. Daut ieeschtens, see wieren daut, see wieren gaunz ieejenkoppich, soo to sajen, jäajen äaren Gloowen aufsajen. Un see leeten sikj enstoppen, see leeten sikj dän Rigjen vepitschen. Un doa ha wie soon schmocket Bilt bennen, daut wie sellen faust stonen opp daut, waut de Bibel sajen deit. Un dan seenen wie uk de Results doahinja. Gott sach äaren Gloowen, see wieren doa faust. Un dan schekjt een Ieedbäben, dan moakt daut opp. Soo, wan Paulus un Silas hia nich wieren opp äaren fausten Grunt jewast, dan wia dis Däarenwajch, daut de Soldot probably nich jesaved worden dän Owent noch. Un dan doa seenen wie wada, woo een Maun, woo wichtich wie Mana en ons Heim sent. Daut moakt een sea grooten Unjascheet. Daut, waut wie aus Mana sent, daut, een grootet Prozent krakjt daut woaren onse Kjinja doonen. Doa seenen wie dan, ieeschtens, soo aus ekj aul säd, wan Paulus un Silas nich wieren stonen jebläwen opp äa Wuat, opp äaren Gloowen, dan wia disa veleicht nich toom Gloowen jekomen, oba disa kjeem toom Gloowen, hee leet sikj doa deepen, un doa seenen wie daut, woo dise Mana doa dan fuaz aunjinjen, äwen met äaren bloodjen Rigjen. Wie seenen daut, dise Dinja kjennen ons uk passieren. Daut dis Soldot, hee fruach doa aun sikj dit: "Waut kaun ekj doonen, daut ekj kaun daut eewje Läwen haben?" Un dan sajcht hee: "Jleew aun dän Harn Jesus Christus un dan woascht du un dien Hus seelich." Un dan doa seenen wie daut, dan hinja daut dan, wiels doa haud de Voda sikj bekjieet, un dan fuaz hinja daut, doa bekjieed de gaunze Famielje sikj, soo aus ekj daut vestonen deed. Daut es waut fa een Unjascheet daut moakt, waut fa eene Entscheidunk ekj un du moaken doonen aus een Maun. Un daut jeit uk scheen een Maun sennen, jeit uk scheen een Heim aunleiden, wuarom wie doawen daut goanich ut ons ieejnet, daut selfst utjräwen un selfst utfeajren, woo wie daut kjennen. Wie haben, daut Wuat Gottes sajcht ons daut soo schmock väa, woo onse Ehe saul sennen, woo wie onse Kjinja sellen opptrakjen un soo wieda. Un wan wie daut krakjt dän Wajch doonen, dan sent wie rajcht un de Säajen es sea groot. Wiels ekj hab verhäa soo jeläft, daut nich no daut Wuat Gottes no, un nu doo wie daut soo dicht bie no, es et jeit no daut Wuat Gottes no, un daut es een Säajen. Daut es nich emma leicht, oba wan wie stonen bliewen opp dän Grunt, daut es een nich vejäfs un daut es een sea groota Säajen. Un wan wie denkjen aun een Heim aunleiden, waut Christus von ons velangen deit, een poa Hauptpunkten well ekj rutbrinjen, waut de Bibel sajcht, woo wie sellen aunleiden. En 1. Mose 3, Varsch 16, ekj woa daut ieeschte Enj, daut jeit daut dollste aun Frues, ekj woa daut hinjaschte Enj läsen, daut moakt dan mea Senn. Doa sajcht daut: Un hee woat äwa die daut Wuat fieren. Soo aus ekj dit vestonen kaun, dit es, daut wie aus Mana, wie sellen daut aunleiden. Wie sellen de Bibel äwa Deel hoolen, aum Desch droagen un de Famielje toop kjrieen un de Devotion aunleiden. Ekj weet, daut es hia en dit Launt drock, oba weet jie, woo ekj daut doo? Bloos soo väl Tiet hia oppstonen, dan schauft daut. Un ekj saj dit uk, ekj schauf fa de Amische. Un ekj sie doa aul ea mol en de States jewast äwa Nacht. Un wan wie wellen Klock 3 zemorjes to Foot foaren, trigj no Kanada foaren, dan doonen see bloos Klock 2 oppstonen, wiels de Devotion mott sennen. De mieeschte von dee, waut ekj kjan, dee sent gleubich un dee läwen faust aum Gloowen. Un daut es een sea groota Säajen, de haulwe Stund, waut see emma Devotion haben, doa met to läwen un een Prayer Team haben. Soo, dee Aunstrenjunk, waut ekj sach, dan schämd ekj mie selfst noch een bät, wiels wie wellen Klock 3 losfoaren, ooda dan doo wie Klock 2, wiels de Devotion mott sennen. Soo wichtich saul daut Wuat Gottes sennen, wiels dan haft daut haulwe Poat von Johanes 10, 10, waut ons soo een Hindanis es hia opp dise Ieed, toom verwoats läwen, waut ons well de Famieljeläwen fuatstälen, waut well ons de Devotion Tiet fuatstälen, wan wie daut doonen, dan haft Jant soo to sajen kjeene Krauft nich aun ons. Un ekj hieed mol, woo een Maun metdeelen deed, een Zeichnis, daut wia mie sea wichtich. Hee säd, hee haud ieeschtens, waut hee emma Devotion haud aunjeleit, haud emma fein jeschauft. Nu, eemol saul wie een Kjint mol een bät jäajen aun jewast. Dan haud hee dee een bät soo ut Wuat en Desch jekjräajen. Un de Devotion dan jehaut un hee säd, soont well hee kjeenmol mea doonen. Daut Kjint haud sikj vebätat aun de Devotion han. Soo seen wie daut, waut wie dan äwagonen doonen, mie jankat noch no Efeesa 5, Varsch 25 to gonen. Hia es wada eene Aunleidunk, krakjt fa ons aus Mana, eene Moottospräakjunk, uk een kjlien bät een Trajchtwiesen, woo wie daut sellen. Efeesa, ekj saj 5, dit es Efeesa 6, Varsch 4. Daut sajcht, un jie Vodasch, hia deit een bät apoat, ons aus Vodasch opproopen, un sajcht, vesoacht june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp. Ekj hab foaken jejrebbelt, waut daut meent, christlich opptrakjen. Wiels daut meent bloos von Monat to Monat fa dän Harn läwen un soo goot aus mäajlich, daut soo doonen, soo Wuat Gottes daut deit, de Kjinja lieren, nich bloos von daut, waut wie ons met de toop dolsaten un sajen, doo dit soo un soo un soo. Dee lieren väl dolla von daut, waut dee dän Dach äwa von ons seenen doonen. Un dan sajcht et hia wieda, wie sellen dee, trakjt dee christlich opp un doot dee en christlichen Senn trajchtwiesen. Dit es een Dinkj, wua ekj foaken selfst aun kort komen doo, oba wie aun daut practicen doonen, wan doa väle Dinja een bät trajcht to stalen en Heim, daut dan wachten doonen, bat ons Jenekj nich mea root es. Daut halpt sea väl, dan schauft daut väl bäta. Wie Mana sent uk beroopen to leewen. Wie sent jedocht de Mana, waut doa, wie haben Krauft un wie kjennen hastich waut trajchtstalen un wie haben uk eene Natua un daut es sea fein. Gott haft daut aules soo rajcht jemoakt. Wan wie daut aula opp dän rajchten Plauz brucken doonen, daut es wundafein. Ekj hab mol eemol jesajcht, ekj, miene Fru, wie schaufen väl met Ehelied. Un ekj hab mol eemol jesajcht, daut waut wie aus Mana hastich entscheiden kjennen un daut wie noch leicht een roodet Jnekj kjrieen, daut es aula oprajchtich. Opp de rajchte Städ daut brucken, daut es soo fein. Ekj hab mol eemol jesajcht, daut es een Schieppapia. Een Schieppapia es aun eene Sied glaut, eene Sied droag. Wie motten daut bloos, daut kjenn wie brucken aus een Schult. De droage Sied rutdreien, daut aul dise Vesieekjungen, aundre Frues, waut ons vesieekjen wellen un waut emma, waut doa von buten droag es, waut dee sikj goanich maklich feelen met ons. Oba von bennen glaut, daut de Famielje, dee kaun sikj opp dän Voda rein gaunz aunlänen. Dit es de Voda, waut de Famielje väl räakjnen deit. Dit es de Voda, wan dee de Fru väl räakjnen deit, de Kjinja sent een gaunzet Heim väl schaftja un dee jachten uk nich soo sea. Daut moakt een sea grooten Unjascheet, waut wie Mana em Heim doonen. Ekj deel hia deel Dinja von mie selfst met, wua ekj dise metjegonen, wua ekj selfst met jestruggelt hab. Ekj sie hia werkjlich direkt bloos aunjekomen, daut ekj kaun een Säajen sennen to junt en de Moottospräakjunk, derch daut, waut wie sent metjegonen, uk derchjegonen, uk daut, waut wie schaufen un waut Gott ons lieren deit. Un wan daut hia sajcht, daut wie sent rutjefodat to leewen, dan jankat mie no Efeesa 5 to gonen. Ekj haud doa soo, doa erkjläat ons daut uk noch een bät, waut wie Jo, Efeesa 5, Varsch 25. Daut ieeschte Wuat krakjt en dit Varsch, daut sajcht wada Mana. Daut es interessaunt. Wie sent je uk dee, waut daut ieeschte gonen sellen en Heim. Siet june Frues jrod soo goot, aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Soo, wan wie no dit kjikjen doonen, dan kom ekj selfst fa een Kort wäajen. Soo väl Oajches wie jedonen haben, soo väl Kortkomenheiten wie jedonen haben, Christus leeft ons doano. Dan deit hee daut vejlikjen, daut woo wie ons Heim sellen leewen. Es nich emma leicht, oba met Gott siene Help un Krauft, un besonda wan wie met eene Devotion ons zemorjes aunfangen doonen, dän gaunzen Dach, daut hab ekj soo väl utjefungen, dee rant soo väl bäta auf, du sitst dän Dach aundasch, du sitst de Oabeit aundasch. Un dan, wan wie hia dan wieda kjikjen doonen, Gott well uk nich haben, daut wie sellen irjentwäa aundasch sennen. Gott haft ons jemoakt, krakjt soo aus du best, krakjt soo well Gott die. Väle Mol wie seenen daut, daut een aundra, dee kaun de Oabeit bäta doonen, ooda dee kaun de Aunleitunk bäta doonen, ooda eene Bootschoft bäta doonen, dan doo wie ons selfst soo raufstampeln. Wie haben veschiedenste Gowen, Gott haft ons veschieden jemoakt. Krakjt daut, waut ekj fein kaun, kaust du veleicht nich. Un daut, waut du fein kaust, kaun ekj veleicht nich. Soo, daut es eene Oprechtichkjeit. Daut es eefach, woo Gott daut hia erschaufen haft. Un daut es een groota Struggle, waut ons fält, un daut sea trigjhoolen, toom fa Christus deenen hia opp Ieed, wäajen wie jleewen emma, de aundra kaun daut bäta. Un daut es nich soo, daut waut du kaust, daut kaun de aundra nich. Un daut helt ons von väl trigj. Hia es noch een Jedanken, waut mie jankat mettodeelen, daut es, wie sent foaken too hoat fa ons selfst. Wie jleewen, daut wie motten perfekt sennen, ea wie kjennen jeleeft woaren. Daut es woa, daut kjemt von ut Johanes 10, daut ieeschte Poat, wua de Soton ons well destroyen. Un wie jleewen väle Mol, daut wie motten perfekt sennen, ea wie aunjenomen woaren. Un wie jleewen foaken, daut wie motten perfekt sennen, toom waut wie kjennen erfolgreich sennen. Un daut sent aules de Dinja, krakjt waut ekj aul ea säd, dise diestre Macht, waut opp dise Ieed harschen deit, de Satan, krakjt, dee well, dee kaun daut nich lieden, daut wie een goodet Marriage haben, dee kaun daut nich lieden, wie een Famieljeläwen haben, dee well daut destroyen, oba daut goode Dinkj es, wan wie bloos no daut aundre Poat kjikjen dan, wan wie ons aun dit fokussen, daut sajcht, ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen, daut see daut sellen voll opp haben. Weet jie waut, äwa ekj aul sea jestruggelt hab, eene Tiet? Wan wie dit goot hauden, dan hab ekj foaken jedocht, es daut rajcht? Ekj wia en eene Religion opp, wua wie jelieet worden, daut must aula schwoa gonen, daut must aula miserable sennen, un wie kunnen kjeenmol Fräd haben, wie kunnen nich schaftich kjikjen. Un soo, weet jie, wan wie jebuaren sent, wie sent aus een ladjet Papia, un waut doa emma daut ieeschte nopp jestampelt woat, daut blift doa daut gaunz dollste bowen. Un wan wie sent oajch oppjetrocken, wan wie sent opp eene Religion noppjehoopen, un lota, dan woa wie ons von daut Wuat Gottes gaunz veendren loten, un daut Wuat Gottes deit daut uk wellich, soo lang aus wie ons daut doonen. Ekj hab doa selfst met jestruggelt, wan mie daut scheen gonen, es daut rajcht? Hab wie een goodet Marriage, es daut rajcht? Ekj wia jelieet, daut saul aula schwoa gonen, daut saul aula miserable sennen. Un wan wie dit läsen, dan daut ekj aul dän Varsch, daut jeft mie soone Fräd, ekj aul dän Varsch, daut ekj sie jekomen, daut Läwen to jäwen, to brinjen. Un daut see daut voll opp haben wellen. Doa sie ekj dankboa fäa. Wie kjennen een scheenet Läwen haben, wan wie dan aun Gott fokussen un wie ons loten von veendren von daut Wuat Gottes. Mie jankat toom Schluss disen Bibelvarsch mie met junt aus Mana toop met to deelen, waut mie emma sea ermootjen deit un sea groota Säajen es. Dän finj wie en 1. Korinta 15, Varsch 58. Daut sajcht es dit: Doawäajen, miene leewe Breeda, stoot faust, lot junt nich omschmieten, nämt emma too en june Oabeit fa dän Harn. Denkjt doaraun, daut june Oabeit fa onsen Harn nich vejäfs es. Un dit Varsch es daut aulabenn. Wan wie dit nämen, dan hab wie väl Moot toom forwards gonen. Hia hab wie väl Moot toom de Oabeit fa dän Harn doonen. Un daut uk, waut wie nich woaren oppjäwen. Dankscheen fa horchen. Mie es daut eene Freid jewast, dit hia to doonen. Un ekj sie sea excited, wieda to horchen un to kjikjen, waut dis Dach hia aules fa ons haft. Dankscheen. Dee woat Ben un Obram un Worship Team, dankscheen fa jun Zeichnis un uk Bootschoft metdeelen. Ekj jleew, wie kjennen seenen, daut wie sent nich de eensje, waut met dit kjamfen doonen. Wie feelen ons noch mol, haft Gott een Mistake jemoakt? Un jieda eena von ons, wan ons uk een bät funny loten deit, ekj weet, mie sitt uk funny. Daut es okay, daut es goot. Un ekj jleew, waut Obram doa sajen deed, es, kjenn wie ons loosloten, daut et scheen jeit. Von wua kjemt de Säajen? Daut kjemt von Gott. De scheene Tieden, dee komen von Gott. Gott es een gooda Gott. Un krakjt soo een Wajch aus ons daut scheen jeit, wan onse Kjinja daut scheen jeit, Gott jeit daut uk scheen. Soo, waut wie nu wellen doonen, wie woaren ieescht een poa Door Prizes, oba wie wellen junt Tiet jäwen bie jun Desch, toom een kjlien bät räden, waut Gott en jun Läwen schaufen deit. Soo, jie woaren aum Desch, wua jie dise hia Papieren seenen, daut sent Froagen, waut jie derch kjennen gonen, daut es bloos toom junt halpen een bät räden. Un een Dinkj, waut wie beobachten doonen, wie wie dit plonen deeden, es daut väle Mana säden, mie fält de Jemeenschoft. Mie fält de Jemeenschoft un Jeist en Jemeenschoft. Un daut es too, wuarom wie daut soo dit wellen aunstalen. Un soo, doa sent bie jun Desch, sent doa soone, waut daut, jo, soo ekj well bäden fa ons. Un dan, wie woaren junt Tiet loten bie jun Desch. Un wie haben noch väl Tiet jejäft doafäa. Wan jie eemol wellen eene Donation jäwen, bloos om de Onkosten halpen betolen, doa es een Kosten, doa hinjen, daut sajcht Manadach Donation doa. Un daut es friewellich jäwen, wan jie nich jäwen kjennen, daut es gaunz endoont. Wan jie nich jäwen wellen, daut es gaunz endoont. Oba wan jie wellen jäwen, daut es, wua jie jäwen kjennen. Un wie haben de Froagen aun twee Sieden, eent es Enjelsch un eent es Plautdietsch. Soo, waut wie hia met sajen, daut wie weeten, een poa von junt kjennen veleicht Plautdietsch räden, oba nich läsen. Wesse von junt kjennen veleicht Plautdietsch läsen, oba nich räden. Nä, ekj weet nich. Oba doa sent soone, waut kjennen veleicht een bät von beides. Soo, daut es om junt halpen. Eene Sied es Enjelsch, eene Sied es Plautdietsch. Un wie wellen junt eene Jeläajenheit jäwen, om spazieren un eenen aundren bäta lieren kjanen. Un veleicht vondoag, jie sent jekomen un jie feelen junt auleen. Oba Gott haft jieda von junt hia aunjebrocht. Un veleicht es vondoag een Dach, wua jie een Frint moaken kjennen. Un soo, ekj well aunfangen met een Jebäd. Un wie woaren veleicht bie Klock 10 ooda soo, un dan woa ekj wada trigj nopp komen un daut näakjste Poat leiden. Soo, un dit es uk een Break, wan jie enne Washroom fälen deit, jie kjennen de Washroom brucken un mea Äten un Koffe holen. Oba wie wellen about 11:30, woa wie Meddach moaken, jie wellen junt nich de Meddach vedoawen. Un daut woat sea scheen schmakjen. Un soo, lot mie bäden un dan woa ekj junt de Jeläajenheit jäwen, bloos spazieren un Jemeenschoft haben. Leewa himmlischa Voda, wie sent dankboa, daut wie ons freien kjennen, daut ons daut scheen jeit. Un Jakobus sajcht daut, daut jieda goode Jeschenkj kjemt von dän Voda, waut bowen es. Un wie weeten uk, Gott, daut wesse von ons, daut jeit vondoag sea scheen, wesse von ons, wie haben een schwoaret Hoat. Wesse von ons, wie weeten nich krakjt, waut onse Tookunft woat brinjen. Wesse von ons, wie sent mootich. Un wäa emma wie sent, wua emma wie hankomen, Gott, wie bäden, daut du woascht ons oppbuen en Christus. Daut es ons Velangen. Un nu, wan wie hia spazieren rom aum Desch, wie bäden, daut du woascht en krakjt soone Wajch, daut du hast no ons jerät derch de Bootschoften un de Leeda un de Zeichnis, daut du woascht no ons räden derch de Unjahoolunk, waut doa biem Desch es. Wie bäden aul dit en Jesus sienen Nomen. Amen.